Правительство ҫуртӗнче «Мы живем в мире» ятпа хӑйне евӗр курав уҫӑлчӗ. Унти ӳкерчӗксене сӑнама ҫеҫ мар, тытса пӑхма та юрать. Курава ятарласа куҫ курманнисем валли хатӗрленӗ. Лайӑх курӑнать курӑк. О, курӑк. Сип-симӗс. Сип-симӗс. Пысӑк йывӑҫ. Ҫулҫисене. Ҫулҫисем. Кунта ҫулҫӑ. Наталья Герасимовашӑн ку курав ӳнер тӗнчипе ҫывӑхрах паллашмалли витӗмлӗ мел. Вӑл мӗн ачаранпах курмасть, апла пулин те пултарулӑх патне яланах туртӑннӑ. Япаласене тытса пӑхнипе те тӗрлӗ туйӑм ҫуралать, тет Наталья. Вӗсем культурӑна, ҫут ҫанталӑка, ҫынсене ӑнланма пулӑшаҫҫӗ, Турӑ пуррине систереҫҫӗ. Ҫак картинӑсем питӗ юратмалла, питӗ хитре, питӗ таса чунлӑ ҫын тунӑ ӑна. Вот куҫ курман ҫынна алӑпа хупӑшласа ҫак эмоцисене чунпа сисме пултарать эп туятӑп. Ку ӗҫсене волонтер-ӳнерҫӗсем ӑсталанӑ. Пурӗ вӗсем ҫулталӑкра 18 ӳкерчӗк хатӗрленӗ. Шухӑшланине пурнӑҫа кӗртме республика Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнӑ. Акцие Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче вӗренекенсем те хутшӑннӑ. Куҫ курманнисене картинӑсемпе паллаштарас тесе вӗсем малтан произведенисене хӑйсем тӗпченӗ. Куҫ курман сӑмаллевсем пӳрнесемпе хӑпартланса чиркӳ енӗпе паллашаҫҫӗ. Чиркӳри святой ҫынсемпе ҫав ӗлӗкхи халап кӗнекипе паллашаҫҫӗ. Ӳкерчӗксене пӳрнепе хӑпартланса пӑхса тата унта пӳрнесемпе ҫырнисене хӑпартланса пӑхса вӗренеҫҫӗ. Ҫакна пӗтӗм картинкӑсене волонтерсем пулӑшнипе турса пирӗн чиркӳре музейре туса. Ҫак ӗҫсемпе волонтерсем Мускавра, Сергиев Посадра, республикӑри темиҫе хулара пулнӑ. Ҫурла уйӑхӗнче программа социаллӑ проектсен ҫӗршыври конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Мускав тата Пӗтӗм Раҫҫей Патриархӗн Кирилӑн премине тивӗҫнӗ. Проект авторӗсен тӗллевӗсем татах та пысӑк. Вӗсем ӳнер тӗнчине ытларах ҫынна явӑҫтарасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Анна Давыдова, Виктор Степанов.